Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq yawshar bidov laf-euq mirnae, bidaef bijawr naeqlaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq geuf-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bif luf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu yawqghaq navluf-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-anr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. 1 Sanqpaq yawhuiq 17 yawzaq 1-anr nae 16 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma. Aryamq teu yamq ghae ngae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr sanqpaq Aqhar laer kur-eu tiq ghaq uvlanr luf mae. Sanqpaq Aqhar laer kur-eu teughaq uvlanr luf ngae, tanqpanq lanqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu artiv-anr irkeuv-euq mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu daefzir lafkhoer daefluf-eu aryaq-anr irkeuv-euq mae. Teungae Sanqpaq Miqyaer Erliryav-anr tserdov-awr nae guiqlanq dawq bimaeq-ir mae. Erliryav guiqlanq dawq bimaeq-ir ngae, maqnarhaq geuf-a. Erliryav guiqlanq dawq maeq ngae, maqjan-a. Erliryav daefluf-eu Miqyaer-euq garkawv cafgaq ngae maqjan-a. Aqjeq mirnae nga, Erliryav-aq, shaq-eu zanq lafkhoer Miqyaer gar mr tiq ghaq pyeuf mae. Iqnan heuzir lafkhoer jir heulof-aer pyeufluf nga. Shaq-eu zanq lafkhoer Miqyaer gar mrluf-eu deuq aerdawq maqnarhaq mawf-a. Nymq-mr tsawrhaqzaq deuq-aq, pyurshuir jav-eu pawqbaev yawtur deuq nae ngaeq nar, yawngeur nya laer noeq mae. Aryamq teu yamq-anr jir teulof-aer pyeufluf nga. Sanqpaq Aqhar uvlanr-eu aryamq teu yamq jir teulof-aer pyeufluf nga. Erliryav maeq gar tiq ghaq-iq maqnarhaq nar-a. Daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq maeqluf mae. Daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq cafgaq luf ngae maqnarhaq-eu mae. Iqnan jir heulof dur mae. Daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq ngaeqluf khawf, yawshaef aqdeuq ngae nae ngaeq nar, maqnarhaq nar-a. Khoerlof durni, Erliryav jir arnav armaeq ghawq maqpar lar-eu mirnae aqjox-aer nga laer ngeur nar, ngar uqduq tanqluf-eu maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer daefluf-eu lof-aer, ngaq-euq maeqboeq nae maqngaeq khoerkeuvni, iqnan tafnar uqyaer maqpar yaerle-a laer ngaeq-awr nae, khoerba Keqler laer kur-eu lawrbaq tiqgawv-anr aqyawf caev yaf-ir mae. Khoertaf nar uqyaer maqpar yaerle-eu baqdanae, pu yaq deuq meuq yaq deuq mrjaq khawf dawr-eu, maqmr jaq maqkhawf dawr nya. Uqyaer maqyaerle-eu baqdanae, uqtsar taef-aer tsof-eu baqdanae, tiqjeq maqka jaq maqka dawr nya. Erliryav aqyawf caev yaf-ir-euq lawrbaq khoergawv-anr dawrdawr-aer daef-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer awq-aq-anr tserdov-awr nae, Erliryav-anr mawrner shaqjir laer kaqmur laer tiqnan nyiq byawr nyiq byawr nyiq byawr bidzaq-euq mae. Khoerlof-aer dzaqdzaq-aer dawrdawr-aer daefluf-eu aryaq-anr uqyaer maqyaerle-eu baqdanae, aqyawf dawrdawr-aer daefluf-eu lawrbaq khoergawv par cirler-euq mae. Cirler ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer Erliryav-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Zirdoq mirkhanq paw ir ghae-awq. Zirdoq mirkhanq-anr Zaqlaqtav laer kur-eu meuq khoermeuq-anr nawq-anr bidzaq gharduq miqcoeq miqma tiq ghaq ngar tserdov taq-euq ma laer aernaeq mae. Khoerngae Erliryav ir ghae mae. Ir ghae ngaejawr-aq, meuq khoermeuq jawrghof-anr irkeuv ngae, Erliryav hawr-eu miqcoeq miqma, miqcoeq miqma-euq aqli laer tanqpuq mae. Miqcoeq miqma aqyawf aqli laer miqdzaq khaeq khaeq-aer jawrgar tanqpuq mae. Khoerngae Erliryav jov-aer naeq nga, Nawnyaf maqyaq jeq dzanr le le laer narhaq mae. Nganyaf maqyaq miqdzaq khaeq le ma laer aernaeq mae. Miqdzaq khaeq le nar, tiqbyawr mrjaq-eu jav taef mae laer. Kaqmur khawf tiqbyawr janrjaq luf jav taef, yaqcir khawf tiqbyawr lurjaq luf jav taef ma laer. Yaqcir khoerbyawr lurjaq-awr nae, kaqmur khoerbyawr hawq khoerbyawr mrdzaq ghaq nar shir-eu laer ma laer. Yashir mae, uqyaer maqyaer le mirnae laer, maeq-eu suf jeq keuvle-euq mirnae laer aernaeq-eu mae. Tormar-iq laer aernaeq-a, Erliryav, nawnyaf maqyaq yawkawr ma-aer cae ghof ghae if-awr nae, teugar nawnyaf maqyaq dzaq-eu laer laeqhmq taq-euq yaqcir teubyawr, kaqmur teubyawr yawkawr ma-aer janr nae ngaq-anr miqter bidzaq naeqlaf laer aer-ir mae. Khoerlof-aer aernaeq ngae, miqcoeq miqma teughaq Erliryav-anr bae Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer siqnya-euq baqdanae, yawkawr ma-aer cae ghof ghae-awr nae, yawkawr ma-aer ghawqnyoer janr nae, yawkawr ma-aer yaqcir lur nae, Erliryav-anr miqter bidzaq mae. Khoerlof-aer bidzaq ngaejawr-aq, nishawq dzaq-eu khawf javlar, sarpaeq dzaq-eu khawf javlar, paeqyar dzaq-eu khawf javlar, nishawr paeq jawr-anr, nishawr paeq shiq-anr naeq-a khof dzaq-eu keuv khawf javlar-euq mae. Yaqcir khoergawr danq-eu tiqjawr-iq maqjir ler-a lawq, Erliryav-anr bidzaq-euq baqdanae. Kaqmur janr-eu tsermeu khawf tiqjawr-iq maqjir ler-a lawq, Erliryav-anr bidzaq-euq baqdanae. Gaq-euq nyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu lafkhoer Miqyaer gar mrluf-eu aqcawq maqhaw nanr-eu tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer-euq tsawrhaq ngeur nar, bidzaq-eu ghaqbaq taqbaq, bidzaq-eu cawcir taqcir, nawmaf guiqlanq za mae nyir deuq-or. Sharnoeq-awr sher iqnyir deuq, Erliryav khawf ircuf par guilar-awr nae noeqtmq khar maqza-aer pyeuflar-euq aryamq lafkhoer, Zirdoq meuq-anr miqcoeq miqma tiq ghaq-anr par laeqhmq taq-euq uqtaf, miqcoeq miqma khoerghaq jir noeqtmq khar maqpar za, tiqbyawr dzaq nar shir ma laer heulof yadaef saef mae laer maqmr dzaq maqkhawf dawr nya-eu beu laer noeqcaev-awr nae miqdzaq khaeqluf aryamq-anr Erliryav oedov-euq mae. Erliryav oedov-eu baqdanae miqcoeq miqma khoerjuq pyaq, khoer nyiq ma yaq, smr khof laf tiqpav dzeur-awr nae, uqyaer yaerle-awr nae, yawqha nae ka-euq caer yaeq-awr nae, caer pyur yadzaq ngae nan keuvni khawf maeqlof-euq mae lawq. Erliryav-anr ha-euq baqdanae, Erliryav-anr bidzaq-euq baqdanae, khoerlof-anr guiqlanq pyeuf-eu mae lawq. Aqyawfnyaf maqya khawf tiqnan-iq yaqcir khawf maqteq-ir, tiqnan-iq caermeu khawf maqteq-ir ni yadzaq yadawr daef-awr, Erliryav nae dawqpar ngaeq-awr nae uqyaer yaerle-awr nae hawr-eu, aqyawfnyaf maqya nae kadzaq kardawr ka-euq keuvle-awr nae hawr-eu, Sanqpaq Miqyaer aqyawf pyaq kanr-euq yaqcir khoer, aqyawf pyaq kanr-euq caermeu khoer, khoerngae keuvni bijav-euq mae lawq. Gaq-eu iqnyir deuq-or, aqduimaf noeqtmq khar maqpar za mir-a. Nishawq gharduq noeqtmq khar maqpar za mir-a, noeqjir-euq mir-a. Ngaq-anr bae noeqngae maqpar dov mir-a laer aqdui-euq daefzir lafkhoer heulof-aer pyeufluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaq tiq ghaq ghaq-anr ghoe-awr miqcoeq miqma-anr bidzaq bidawr daef gharduq Erliryav-anr bi oe lof-aer aqdui-euq gharduq jir Sanqpaq Miqyaer laeqhmq taq mae lawq. Aqmeq. Khoerlof durni Erliryav-euq gharduq khawfni shaqnya zanqnya laer noeq khawf, lawrbaq-anr caev yaf-aer khawf awq-anr ghoe-awr nae Aqda Miqyaer-aq kaqmur hawr-eu mawrner saeqjir bidzaq gha yamawr nga lawq. Khoertaef maqngeur-a, lawrbaq khoergawv par gui-ir khawf, Zirdoq meuq-anr jav-eu miqcoeq miqma tiq ghaq-euq nymr-anr Sanqpaq Miqyaer par sheuqghae-euq mirnae, Erliryav khawf yadzaq daef lof-aer, Erliryav baqdanae miqcoeq miqma nyiq ma yaq khawf par yadzaq daef-euq mae lawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq maqngeur. Noeqngae maqdov-aer shaqluf khawf Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui gharduq noeqtmq duq pyeuf ma. Aqdui nuima cawv-awr nae aqdui noeqshaq-eu noeqtmq-eu jirlar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui gharduq yawmuiq jeq mrnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf mae laer, aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq pyeuf ma laer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.